اللهم صل على Тезет да ала мегаш долаш да тара. Устаз везаргахьа а, из къоалургахьа а, вай вӀаший дезаргахьа а, содар долаш хӀама яр. Устаз, аргӀан аргӀац со хӀусамда сай хилара, устаз аргӀа, да, дувцаш, каст-каста мо гир боху цо. Лелаш гаьна хьайс. Из Веза хинна вола Даьла ший сийлахь элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ша устаз дукха веза бахе баш, бакъ мегаргда. Даьла воза вола Даьла сийлахь бакъ ма дац шоана, из Веза хинна вола Даьла сийлахь элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ша устаз ша дукха веза бахе, ша шоайла дезаш деций аьнна. Дала вӀаший кхетаргахьа, вӀаший мегаш долга со доахалда, дӀахо къамаьл вай хьаьшашка кхоачаш дайтаргда вай, значит, вай тахан устаз хьакъ бахьан долаш вӀашагӀкхийтаргда вай. ТӀаккха вай ламаз хьахилча хьаьшашка хьакъ къамаьл дайтаргда вай. Воккхачар ала: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم. Дала вӀашагӀкхетар ший духьа долда. Дала из устаз вийза тӀехьа вай. Цу бахьанах вайна ховш да. Е чакх зикар аз дӀатӀадаларе, мехка ваккхацар со, аьнна, оалар цо хьалхарча хана. Бусалба меттала юкъе мел дола халкъ мел долча, вӀашагӀкхийтта ховш да. Ӏибадат да зикар яхар. Цхьаькха Ӏибадат бӀаргаца да аьнна, жайно цхьадар лергаца да хьахазарца. Цхьадар вай иймарца да, мел долаш Ӏибадат да. Цхьадар чӀоагӀа Даьла хьоахавеш, шортта Даьла хьоахаве, Далла гарга Даьла вай хьадаьр, Дала ваӀда доацаш, Ӏибадат оалаш хьо Дала гӀулакх дар да из. Амма да дегӀа мел йола маьженашца, синаца а, дегӀаца а, дегӀа мел йола маьженашца а, цӀий лелаш долча пхаьнашца а Даьла хьоахавеш да, Даьла хьоахавар чакх зикар да. Из вай мехка воагӀача хана, Дала къинтӀера мел цунна, екъа бе иман дилла нах хиннаб вай мехка. Нохчий мехка, Сирий мехка болхаш, боагӀаш цхьацца гаргалон тӀехьа, базар тӀехьа баха, бусалба дин Дала дагатесса, цун ловзарца иман дилла нах хиннаб. Амма да массадолча мехка иман дилла адам имане дерз деш, вайна бахьан хинна венар Илисха-Юртара-Хьажа. Дала Къуръан чу аьннад: «لكل قوم هاد». Массадолча къаман цхьацца из халкъ нийсдеш, цхьацца саг вайтав аз, аьннад Дала. Вай къам нийсдеш вайна вайтар малув аьнна аьлча, тахан укх мехка мел волчо дӀааьлча, Илисха-Юртара-Хьажа ва аргдолаш. Из гучаваьнначул тӀехьагӀа вай гӀалгӀай мехка мел йола юрт цхьа саг ца луш, тахан иман дилла, ламаз долаш, марха долаш, вай хьадоагӀаш хилара, даим вай хам бе безаш Дала вайна даь дика да из вай мехка гучавалар. Из меттара овла яьраш, къаьстта Илисха-Юртара-Хьажа, Дала къинтӀера мел йойла цар. Даьла гаргалахь ба уж, Дала Къуръан чу ший хьоахадаь, уж овлияаш, ший гаргалахь ба уж. Дунен чу кхерам бац царна, къематдийнахьа вайна юха бац уж, аьнна, Дала Къуръан чу белгалдаь нах ба уж меттара овлияаш. Из вай мехка веана, из укх цӀа вахачул тӀехьагӀа, цхьа ха яьлча, мурдаш аьнна оалар Зайпалга, Дала гешт долда царна мурдашта. Зайпалга хаттар Хьажийна хьачудалар из. Со гӀалгӀай мехка дӀа а ваха, цар хьо къоабалваь юхавийрза, хьо фусам хьо чувеча, фу хьал дар хьога? Цу хьо духьал даьхкача наха къоабалваь тӀаийцар хьо. Цига чу цӀицдоаладаьд оаха хьарз. Шух цхьан саго гуш хилча, саца латташ хилча, кхера Ӏочудехача, Ӏочудоссача, фу хул цох аьнна аьлар хьарз. ДӀаволавеннача цхьан оагӀорахьа дӀайоах, е массоча оагӀорахьа дӀайоах, иштта аьнна аьлар цо. Аз цо аьлар, яра хьалха массоча оагӀорахьа дӀайоах, иштта дӀаволавеннача аьнна аьлар цар. ТӀаккха из санна цхьан юрта санна гӀалгӀай мехка ца деш аьлар хьарз. Даьла хьажа, аьлар цар, ма гӀад бахьа хинна ва из, ма боккха а болаш оагӀор ва из. Из хьалха сога гӀалгӀаша къоабалдаь йоах, из чу дӀачу хьалха. Цул совгӀа, вай массане хьалха аз, хьарз ший мурдий тоаба йолаш, хьарз а волаш хьа, мочкъий дӀааравоалаш хьа, къамар доаккхаш наха. Иштта юха а вижа, цкъа шозза борд узаш цу тӀа ваьлла Хьажий. Пирда яхаш цхьа мурид хиннав цун, цун наькъа цо водаш. ТӀаккха хӀама хатта хьачу йоацаш, дӀабахьалаш оамал дӀабаха, дӀа хьожал даьра цӀабоагӀача хана. Юрт хьо кхаьчача метте, иштта кхаьчача, борд баба лелан вуз оалар Хьажа. ТӀаккха цу пирда хаьттад цунга, оалар: «Даьла хьажа, хӀана вуй, хатта хӀама дац?» Хатта аьлар цо: «Вай дӀаболхача хана, укх метте кхаьчача, ши цӀа тоам баьлар хьона. ХӀанз велакъажар хьо. Цу хана хьона цӀа тоам баьлар хьона, хӀанз хьо велакъажар хьона хьа», аьлар цо. ТӀаккха цо из аьлча, цига цо из аьлча, аьлар оаха тӀаккха Хьажас: «Даьла, вай дӀаболхача хана, е гӀалгӀай аьнна бехьа, васхьан аьлла, хье вовзаш тарле, хьай элча вовзаш тарле, хьай дин довзаш тарле, кандаш болаш, гӀулакх болаш, белал болаш, нах мартараш, аьнна, дӀа бехадар ший. Цига вай дӀа жоп луча мачке гӀалгӀа хинна, цига даьла кхайка-кхайка, Дала вайна жоп денна, хӀанз вай укхаза юхакхаьчача, ер имане боагӀаш хьо гаргара бахьанца, цунах тӀом хӀама йолалуш я, аьлар Хьажас. Аьлар устазо, аш ший иманча. Дала цӀаккха болх боацаш, хьа ца боацаш, Дала тӀера тӀарикъат лоархӀам бу шоана, наьна ясар, аьлар цо. Цхьайолча хана хурмах ши дакъа дора цар, аьлар, цхьайолча хана хурмах диъ дакъа дора цар. Из ала хала дош даьд, даьд цун ер дин. Дала ца аьннар, Даьла салам даьд цун аьнна дац. Дала ца аьннар, из хаьттачун багара арадаьнна дац. Цар багара из арадаьлча, Дала шо дагча вовзаш болча оагӀорахьа. Цудухьа цо вайна хьакхайкадаьр фуд? Ший дийнахьа сарралца марха кхоабаш, шоай дегӀамаш кӀалдуте яхац шуга. Бийса сарралца ура латташ Ӏибадат де, суннат Ӏибадат де, из тӀадилла ший шоана. Дала тӀадилла парз де лелаш, ший вирд де лелаш, верд де тӀаийца назар даьд из. Таро йийна оршот бийса лораелаш, кхайкаш дӀадахийна яхьаш кхоачаш лелаш, вӀаши мегаш хилаш, аьлар цо. فما سوى ذلك, аьлар устаза. Динера сарра шуга устазо кхоачаш даь дош. Аз тахан вайна хоза Даьла къахетам таро йолаш, мехках а даьнна Ӏо а даха. Ер тӀарикъат бахьанца тахан вай мехка даьнна децаре, вай доккха дола къамаш бала тӀакхаьчача дийхьа адам. Кераста хьалха хьагулбалар, саг хьайоалаяр, дӀабахар, бе дац, саг Ӏомадаьккхача аьнна адамна хӀама дар дукха кӀалдисача хана. Амма вай мехка даьннача хана ер тӀарикъат болх хӀама бецаре, сухьбате нах вӀашагӀ